Rakobaka gutamboka sensemo ya kabere ase Edwin Nyangagu ari herinde to chekwane kyabuna ase keke kiribosyo ngochaka tore omuroberio bweringana rieke moya kurende to tamboka sensemo yo nkomanyirwa nga riruberia nyarakoba rikobwatokwa emarogoba ya rero no mutendri bw'abakora imirimo be serikali bose chief of staff na boygo head of public service Felix Kosigei asomuraibu ense ya Kenya Moske William Ruto ayenekirie amaonchoreria ye birogo au yo ambassador ase ama onchoria aenekiwe hasange omo high commissioner osomo ambassador ase enseria ya Uganda umheshimiwa Joash Mangi onyara koba ka kurusigwa sensemeyo na koirwa kuikase enseria ya Belgium omochie omonene o Brussels ense ya Belgium na boigori bagari aya erianyara koba ka gotiga asensia ya Uganda iriairirwe no waziri Ababu na Mwamba ore ribagerio koba omo high commissioner umuya ase ense ya Kampala Uganda na boigo oyorenga sense ya Uganda mheshimiwa Joash Mangi onyara koba kura monchoria na koira gwika sense meria ya Brussels ense ya Belgium hago no to wikira umweria sense mega ya mangana maya kunendengo gotiga sama wako ya barongo ya Frida kubukora se studio ya Kabere agendrene ringana ria kemoya. Biamono sana ebarongo ya ne Clinton ndi nebire binene ndo mwanchi muligereria toko kwarigania asensemo ya Kabere stokumurikira eminuga yekegusi asomwanchi muligereria litko lya rero toko kwarigania bekoko sangana intwe tokumurikira omunuga likoyo ne likoyo igo toma ujumbe ya genkia gwetera sensemeri ya mitandao Facebook na boigo YouTube gwetera Nsoko TV na bogo toma ujumbe ya genkia gwetera sinamba yesimi gose okwane na intwe AMASE makolende mulikito Steven Nyarikie Mbunde na beteka gutarira chinsemo na boigo gukwana na ayo mwanchi muligereria na tigatosto ya sensemeri ya Kabere ya studio toumera nenere toigwe bona bagosanga. Rero hase umochio nyamira siringana rieke moya imeya Nsoko TV nigonda chiko bagingo njokana na kurigereria hetobauti gati yerikoyo nerikoyo tiango toigwe mnabamenyi bagukwana igoro ya mangana yuekera togwe semia hekegusi nje mtetezi wa wanyonge Ayubu mtetezi ngokwanira mangana yerikoyo nerikoyo eyo nerongori etachireti esukari ike elie tachire sukari buyego igekoro kulikoyo nelie etali sukari pi igekoro kulikoyo netirongori eti chitabauti mara Kabere omogusina nchite konywelongori likoyo litabwati kende pidire plain yani plain noko manisa nga etabwati sukari nonya na nelikoyo nelie kobwate ka sukari karaga gakeiga yani gachutiri nene atokoro kalikoyo nchasa maleta mongare Boniface likoyo nerongori elietabe kirisukari ejo abantu abakoro baitu bakorita banchete moni ne likoyo namagasi aliyokogoro na likoyo negento kere bosa likoyo nerongori elietabe kirisukari yechibando chindabu nere kuruku erongori likoyo etali bwanza etabwati bwanzu bonde nero twakanyure liriktora abakera kinene regerete tonurete bono muna turagerete buyega likoyo na mara gose amagasi liswalira ne likoyo likoyo elire elia magoro inze ogwe lirio obwata mangere gose obwate otanya gwesibye otanya gwesibya gwamanya kwa babuna ne likoyo bonure oleri yani ekeromo aya ne likoyo indirio raro sierongori etabwatie sukari elibona lirikoro kuna li Murigeria murikito Steven Mbunde Nyarikia gusangete negati yabancho barigeria kuboria ase rituko bose amarieta yerituko ria rero rikoyo
nabo igo rikoyo barure birangere byabo naye nkwalika natore birangere byabo inamba itu esimi buno roche gabo noere nabo gutwakira nabo gutome ujumbe yago asensemo ya WhatsApp nabo igo asensemo iri message ensemo ya mitandao Facebook nabo kolika iri borio iri twaboria gweri ndeto sanke ase obwamo tikara tumwarigania senchira ya bene Edwin Nyangagu aragosogeria ase AKga atumanye busekende gya onchurire kurututigana Jumatano ya etire irinde tumanye ngaki tuguche gosoa senkwana itobutuko bwalero karibu sana Buyamano Clinton na Frida so kwa ngari bageri na inde ime iyo murubiri bu lingana lieke moya asema gorobe yiga ninde no mogoko na inde tukumena no murigirire togende kurwa stwatigirite ekiya eta asore Frida chimbiande biane kegima nago kire kumirana na inde no mwanchu murigiriria ase emagoroba ya rero mugake Edwin kwa bere gukuigwa ebirengererio biribyo mwana inchi abere kagusanga na inde temaitinga onde naro iti umuriro rero biyabali abange yantebe ngange bonsi banyora asingenjo rikoyo nerikoyo banyara bwatana moneri banyora neri rikoyo eronguli etali sukali eronguli etali sukali nero rikoyo abandi ngo boli balenga rikairo ningi rikairo neronguli lakini ronguli yanjira ke ntukwa naye tigaturara kwano gwatana nikana kuri gati yama lieta yabe rukuliko no komo uko soke kero kuri kwana na ko gonjuli kurwe lieta limo gochia serinde rikoyo twatabe nerongoli etali sukali rikoyo igoli bwate chinjira chinde chinyinge gwetania no nyanchiria umurigeria kwana litangani rikoyo na turatebe na masaba alia akubisa enyeke unabona obori ekarobwa bwagesiwe ngwani kerubole bwaurwa kerobwa bakoleko kubora ende ngobe kubole utige ukora kolire kigento akwante kiga bwauri wiki ekige ekarobwa rura ali asikige bwauri rwairire ba emero obongoro bwokora bwairire tibori kwigwitinga ya masa yamo na ende nguru sigubole amakoyo yone agesongo bauta ba hasix amasaba ali yako abisetenyeke ekyo korokora bukube kunende konume wamanya kuruwa bwaswagwa nekonu nekebagokeri kyo guswaga wamanya kuirura igoteri bone kuruha narama kuyigwamanya kokeneka boirwa etinga warosi gubo sibwaletwa amasama nyagotere kwa abantu bamanya kuruwa twakore into kitwangite okwa na ende liko yolinde arena amasaba ali abisetenyeke gusaka aitana netenyeke kurusiko ekmonta ise kurwara umubere lisangwa the skin disease ikulie unabono obusisa gusuburire mbuli burakulie na butabo obusisa lisanguliyo njole libe bube sana liralekana buna nigoli kwara ligo sabuka usikuli kora igoli sigikiga na bogo sangiriko liko giteka liko bange liko giteka buna liko giteke goto no boigo nejina na bo gusoko sabuko ku na bugukuru kwa amakoyo yasomo bere bwo monto karukwa rwali burwire bweli sangu na buko tigera amakoyo twatebire likoyo umwiruro twatebire likoyo ase omubere bwo monto boigo nonya nabandi ngo tabara magasi buna amakoyo guserikoyo kurende mono tindo cyo sendigenda samagasi oranyarinde lisangurire rikorwekero monta abwata magasi oseringero muntu nari kwana tiyo tebe lisangurire rikoruriro nabo tukuriro kakini ri ogwateka kuri kugoro ko muntu kuruge tingiro nto ukoroka likoyo likoyo inyura nigento kiri buno muyiroiga twateba buna bono ise amagasi ayesi kuri umuntu enti anira arasabuke
atigaranse aina turaruka makuru kinta disasi tari rigasi ririnya no kwatika kuria ngonyorore kero tatebe umuntu atari sibi asegeka konyorore riko liaomire turaisa gusigikyo obochabu boli bokorwari riko oyo ndaru kwana riko ekero umuntu atari gwesibingo twarare riko abandi nguruka barekeromo mono kero umuntu tingomanya matuka atirikora muntu kabwatekera mu busiriko iriya kabeire ga ako nabo kuligeri kwarora litwaringa abana bako akabiri gusina bagaka bari abakuru atari bwesibi otwara ekera mu busiriko lakini riko tindikora gusino nyari kuri yarura ya ndi kunyara kwaruka ligende bucyari nembe turapeke buna asekerengo yokoba riko yo buna husks itwakwana usirisa buli liyonjukana netenyeke eri ne rikoyo kero toko chabana se erigande rikoyo meze mbare bateire nga ryo banga bamachiko nyarange bonse ero ngoli tari sukari ukolika no kome twatero gwatura gwatukana kugwatana na malita yabiri ni kingenyo cyabo rikoyo ne rikoyo ndwakwanira alinga ndero ngoli ende nero nateba ikurukulika iro kare karo na ringi ukine na maite karo ngunga kanyulika ile na maite ngalika ile ngoli tali sukari kumbe talibo riko yana liro ngoli tali sukari rika iro ne ngoli tainekiri urusyo bosi aliryoka okoroge na amacha orosi yerose ya macha ya moga tera bosi bolio wochokaniti na amaji tibora kana butindi guseborore bona karo kuje bosi ali yerose lyoka itaje tukuna kubeka useneke guru abandi bakubeke gebuyume ubwanga ukwine kubwanga ukuri kwine kubwanga kero kwine kiro ubwanga gutindi yaburi ngorora buri kero koro siro ngoli eria ni ngao ne urusityo busiasi ekeganja ugakoroga amacho ukarosya bwasa butiri gutindi asengenjo tirararikana etware ubutindi obutwakwanira abandi bakubike ndimu kurinde iro ngoli eria itainekiri bwanga nere korokwa likayo nainde te nto kolera bukiro ngoli ne kinyinge kire ne nainde kurukwamwa ero ngoli omwa nero ngoli yochoganirie kinyeke kya maemba ne kinyeke cyobori ekere korosi weburukaniro busiboke yani kya maemba burukanirio obori ero ngoli eyo nere kurukwa omwa tokuye ukero ngoli yobori gakwaratiri obori emia okay ne tukatokorera chujumbe ga naro otebagari nga rikoyo nero ngoli yechibando yetabwate sukari igora tware ngoli tari yechibando nere yetabwate sukari ero nebe rikoyo nebe ko barikoyo egente ke no gutaba gwe sukari asero ngoli nare ga batebanga tigatora soma chujumbe ga nakorigere ne chisimi bere sato abatebanga rikoyo nero ngoli tari sukari yechibando tabanga rikoyo na amagongo arasoma amagongo uyo tumira bono uyo nakyakurukwa akorokwa Nyauma Isaac ano munyangongo amagongo arasoma ina lita nari kuligiria mbura yagenda bono Nyauma kwaretire bintanga posoga ndabatabanga amagongo kiki umuru na kiki gintu kireka munakwana nyingi sana mago Isaac kwanyore gago na bari bono bekisimi kinga kina chechi na mbaito no ere gago ase screen ya gotonyara ko bato kumanya anda ka enkwa bwate birengereri bire etobauti na Edwin Nyangagu igaiga. Hello Ensoko TV. Karwa kiresime mwancho morigeria kei riogi TV yako na litoko igwana igaiga asembe. Hello Ensoko TV. Yes. Ngoto sanga nere karibu sana. Kuranse mukeji. Na mwarori moise kawa abagusikamire. Na igure yabwe njomoko yatanana. Ama koyo. No boli bolia botarerwa. Bosongwe amboswagwe amakoyo nara yakorukwa amakoyo neri koyo nerungolie ye etabe isukari bosetaine kiri yinere korukwa likoyo
na inche na monyegerete igo narorire nga mwisire kumanye budusi Hello Nsoko TV. Oh. Viyamana chairman yechi radio. Viyamana. Honorable MC Rajo Nyamira County chairman yechi radio mwana chairman top Kenya demonstration. Na gulu ngulu maya. Ama kuyono wali botara songwa. Wali botara rosingwa. Naliwo ko makoyo. Ngoli koyo. Ngoli tine kiri. Nere ko ngoli koyo. Tine kiri tawe kiri sukari. Na chora ko geranga na igo maka nyanga utima sena je na gole ke kusiti ngale ke kusiti. Ya mbuyole to ko nyana. Chama ni chire dia gone rakoboni ne mbuyale. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko. Karibu sana ngo to sanga nere na boigo engenchoma eta marita iri tuko na kire. Amakoyo. Nakora itegerera. Toto mwancho mwere ko wake simegase studio na boko nyara ko bako ko keirio giriti byagirinde gwane byatega turabwate bere cyo mweri oga. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Ngo to sanga nere karibu sana. Kwani ni mwanambuka na moro lirabo. Na ikabire. Maiga mangi. Joshua Matenya ku Wangong. Bona bagirango barauko kwatiki busike ni keta bauti yake. Umute nore twakalira matunda ayekero twalinga bake. Amatunda itu akarukira makoyo. Umuto uyu bwata matunda getega kerara mabeso ko chikunyutua agwa mabere. Ndonyaruke amakoyo. Dibori gagwa rure agotebanga etimeti gosono chuko kwandre yone kwa limete yo mweri ogaiga. Hello Nsoko TV. Karibu sana ngubwaire ngotoko sanganera. Oya ko ngabulisha nyakundi. Karibu sana Wilson. Tingalaria ke boya lero neri koyo. Oro chobali obali botara swagwa. Obali botara swagwa. Oboko te ungo bwata makoyo. Karibu aswagirwe. Wago amakoya aliye kara aruro gakuru kumwiriro. Eri koyo. Ero ngorie etabe kriskari n'ekibando. Ero ngorie einekire ero ngorie bekire kirandi gatoba. Yekoro kwa ekenungu. Naboyo. Yo ebintu ebyo kiro ero ngorie ntubwate ero ngorie koyo ntubwate ero ngorie kenungu antubwate ero ngorie nyineke. Ekire isatu. Mbiamano ga ngore ngingo ikago chikwanje gati ya bakero fida ko rigari gari chujumbe nsemo ya Facebook tumane kure na sore tukore roro ya turabwate iga yo mwerio. Hello Nsoko TV. Hello Yomba Samara. Karibu sana Pastor Waire, karibu sana. Lingana yake moya. Waire buya kwa kisa moja kitwe mawawa. Nanche narenge go changia ateringane lyo igoroje likoyo namakoyo. Likoyo. Hello. Ninko gwete Pastor Gendra. Likoyo lero ngoli eria etaine kiri nande tale kiri sukari ya obosie bwabe kwa bwarosi kukegima. Alafu namakoyo. Okay. Kia mwere ga okora ro. Uribe kira sobongeria abeire ne onye neri koyo otabire na makoyo. Ndo kwa makoyo kwa lendo mogake dinato manye. Ando chenga Kondigi saira gatebanga nonde kurubosongo katikati ubosongo katikati ni mbwatetebu yakegema Barnabas kibaso gatanga watching kurwa Doha Qatar Nsoko neyemo naroroga iga ogoteba Jeria Kerubo agotebanga ugweko ya chakare gasekaga au
And hello, I'm Albert Okioga from Nyambuna PAG watching you live. Ate bali koyo nerungori etabikirie sukari. Alafu aobe hotebire tomotomere ngara gucha sinka ya magukorokirwo kuyo asogusiria obugima bwaye. Korende ndobwate na ndeli Kairo. Magakidwe. Kairo. Na kwana chi chirongori chiri ao na kwana mwa na tebeni yeburukaniriye obori ne chibando obori na maemba irongori akarosi gwekuru kwa mwa twakwanira Kairo na tebali Kairo ni yetaineki yetaringineke alafu Likoyo ni yetari sukari. Okay. Biyasan meti mwanchu muri eri uri obaga kuburi ari bori goseto liria kuru south mugirango matenya teba ko Rwangongo ateba litunda bakalire ria karura mabere likuru kwa ria karukirwe Likoyo ngora igwande egento munekyo nanya kumanya matunda nali ntu tutanya korora ayandi tukuigwa ikaro mwaka naro yomo urenge gonso migoro ya malita ya matunda kwana amogi nyabitotia ekorogo inyua kwana mekarangora paka naga kwanire ilieteria kwana ndi aringe gati ya matunda iyo aringe gukwana ibona bikunyarikana ekogera ikya kwana nikyo mugako yante abeti asingejo batumanire na bongu nyara kwegena nga igoli tunda ndiro ri aringe kurukwa guseri kurukwa paka bano nyiriro ndirasira ikurukwa ndobaterie engomoni ngomoni nera ayo si aina matunda wata samalita yikusi nibete Clinton yo bete tara umuchandoro ramalita matunda yatigere ko bamalieta sengenjo tai kunyarika no nyare korona iro lirio konye muntu kabwate gitabu kebwate kibicha abantu barakurora kini yage chirwe ya telecom guse ekogonjolire kwembe okukwairire bitonjukana ine embe yetonjukana ine yabeire embe tangire no nyana matunda ikomera tenga bunari kare bina biyo ibintu binde bikwirera amatunda gete gusemete gete gusinyuko gendera kobo akegera ndo chenge biro bito byatonyorire kegemo mugaka Edwin nero buya otoe imbayene yeri tukoliyalera tutarakorera so mubayeno buno mwaka twatambuka gocha chirwibe 25 no mona harasi mitandao on Facebook HMN nere bekiro rori bwate emichinini eri 12 yo muchanana utatigo muchandoro moneno na kwanti na litiganyirorire ubututukan bwabero bonene kumanya na kime kinini ye kurukubo cyakero mutangani weko ibwa muhari omoko obokongoro nubo mutinyu kabere usomo kinini ukabere ukonyora abandi bakuyubeka abo yo gatatu elieta lyo mu kinini gatatu bayo leta lyaba eliya kabere bono njige tabungutumia ibitabunga somande bike usi nonye birebike nyari tukonyora eke mongo tumia manonga njite nekerikire nabagaka gitaba gotubali nabangina gite bali asomo baro 10 weka ntekina kyo manyite ndakwana kolengana buna bali gite eke rongo bwekania nechemine yendo chebikira atinda manya ningo yibegite tingukana ngambo bere kurende ugwochoka na igogokobo asechemine yo erase umutandao irietali mutinyo kane iriro kiro gatatu iriro gatatu ukayandukana lakini tiganyiro uri bwangu ege tawa karumba ka Edwin unabona tore umutinyo mutanga ningatenere weekend nere yo moelio togocha kuirorero umutinyo mutanga nine kyokurukua ekegusi togo ikoyo kabere toirorera chigiki kinye nari tutaba burukani na inde basira togo chogani tinari ko hita gorobo saga tumanye gucha gutaka etera tumanye gucha kuirorera umutinyo mutanga ni munugu no barema oyo kabere gukurukwa egetamu oyo gatatu neri wato yo kana maumunti embule nyinge yo gatano ebwagi enkakiyenjaro yo gatano nomo engoromoni yo gatano kabere yo kurukwaliete oyo gatano gatatu tuleti yake baki ose tuleti akebaki oyo kianda engatiato oyo ikumige sunte kia masaba oyo no yikumige tusikia masaba oyo ikuminomo yetu egesunte gya chacho 12
nyamagunga singincho amagunga metinyi usimichini yakarukirwa marita korengana n'ibintu biri bigokorekana ekerekyo amagunga ekerekyo agahitirenga ky'umwaka w'ikiko yaragusena ina bukuyuruka esagati tayo no mubayino togokora mubayino bweri tukoria rero obutuko boiga nigo kwanira amangana yenka ngebichuria mbire namangana ebichuria mbire namangana inyomba yo mugusi kimurumuntu kyo mugusi tari bono iga dirikare ikyarenge kwagachwa yaseretwa nabwo yaseretwa no bunyansi sasati chimboba gose suguta yagatwarire akamutega tieri kagosoka gukiguru kirine kigechuria ngebichuria mbire namangana bona bumuntu arakuminga ntikigejuri kirabe namangana ni mutyo uriti osokere nyombe goro yaya igenjire ndinga eyine nyomba iyo kinyomba nkire namangana gete abisegete utamanye abantu babwate amangana gete utamanye bakundukere tyo gukundukere no kubisa kuri utamanye ubukundukere yani nokoraki lakini sikabuna aeta tukumanya nyombura asanga ibintu babange toro gusinginje mirubiri babwate mbari gosnyara gwasoke nege kogera banyara kogendera singinje mbari gusangana mangana abo gose tari arayiyoka nabo konyora nyombe bacanda ina abantu bacanda ina lakini sikaba bwato amoko kubwenga ntari kumenya buna Clinton yamenyete gaji lakini umanya ogende nyombe yimosoro bugima bolime eburobobe iyonga ebichuli mbiri namangana ebirame bimbibisete amangana amange yes mbie mono sana mwanchi muri ebiro bito byatonyorire Linet Nyambane ngosoara segekeke kirebusio akoretera umurobiri wo moinoria kwenda no tugutulira lingana lieke moya tumirane ikinde astrabe to gusanga mange liane kirubo Frida no twaringino mugaka Edwin Nyangao nabo ige barongo yane Clinton ondige Brian Chaka Barnabas Ondari nabo igo Misef nabo baringe maiga yichikamera twara obuligirelia urobia